La scène kabyle de Montréal theggi-yawen-d tameɣra igerrzen d ucennay-nneɣ ameqqran Takfarinas. Tameɣra-agi ad tili deg wass n ssebt amenzu Ktuber di l'Arena Marie-Victorin, au 7000 boulevard Maurice Duplessis, Montréal, ɣef 8 n deg yiḍ. Azal ubiyi 45 idularen i yal yiwen, igerdan ddaw n 12 n sna baṭel, stationnement daɣen baṭel. Tzemrem ad d-taɣem les billets ɣur Café Mon Village, Coiffeur Durdura, Super Pizza Time, Trésor Sucré, Coiffure Zina, Café Le Carrefour. Tanemmirt tameqqrant i les sponsors-nneɣ. Nettraǧu-ken s waṭas i wakken ad nesɛeddi tagniwt igerrzen, ad ɣ-d-iqqimen d asmekti lɛali d unaẓur-nneɣ Takfarinas, ad ɣ-igerrzen taqaɛet s tuɣac-is i nḥemmel s waṭas. Merḥba yes-wen, merḥba yes-kent.